Rawa Blues Festival to jakość i wizytówka regionu. Kryzys się Rawy nie ima. Nie zawiały przewrotne wichry historii. W starej epoce festiwal powstał, w nowej ze spotkań nie odleciał. Radzi sobie z wdziękiem i z bluesowym dźwiękiem. I razi siłą tej muzyki, która przekracza wszelkie granice i wykracza poza proste definicje. W tym roku już po raz 32 biło serce bluesa w Katowicach na Śląsku. Mnie się mieni takie coś, żeby było centrum bluesa w Europie. Katowice, Rawa Blues, a potem, żeby to był największy festiwal na świecie, najlepszy na świecie. Wiem, że jest rozpoznawalnym produktem po tym, jak otrzymaliśmy nagrodę w Memphis Keeping Blues Alive za najlepszy festiwal bluesowy w tamtym roku na świecie. Te recipient mamy taki, to znaczy otrzymaliśmy, jesteśmy właścicielami tej nagrody. To jest jeden z 3 tylko festiwali w Europie. A ja myślę, że w ogóle teraz dopiero dostałem speedu do tego, żeby jeszcze więcej zrobić. Fenomen Rawy Blues to jest zasługa tego małego człowieka, który to robi od 30 lat, z sercem. On wie, jak to zorganizować, on wie, że blues to nie są piosenki wyuczone, że to musi płynąć z serca, że to jest coś więcej, jest to przekaz i zaprasza takich artystów, którzy komercyjnie nie są aż tak komercyjni, a w bluesie się odnajdują, którzy mają to coś, mają ta iskra. Jest to fenomen Irka Dudka, czyli przede wszystkim jego konsekwencja. To jest to, co mają te śląskie hopy, że jak coś zaczną robić, to robią to najlepiej, jak od razu robią to dobrze, a jak udało się to w przypadku Irka, bo Rawa w zasadzie od pierwszej edycji była sukcesem i jest sukcesem do dziś. Ale oprócz tego, że robić to dobrze, to ważna jest konsekwencja, coś w rodzaju takiego pozytywnego uporu, że mimo wszelkich oporów jednak idzie się do przodu. Blues wymaga w tym najnowszym okresie jakby redefinicji, czyli nowego podejścia, jaki jest blues dzisiaj. I zarówno Irek, jak i Rawa doskonale się wpisują w tą redefinicję bluesa, ponieważ Rawa to festiwal rodzinny, Rawa to festiwal, który wyklucza alkohol, Rawa to festiwal, na którym się nawet ostatnio nie pali papierosów i Rawa to festiwal, na którym podchodzi się również do bluesa w sposób literacki. A więc myślę, że wszystko to, co najważniejsze. Będziemy patrzeć i podnosić wartość bluesa. Blues nie tylko jako muzyka, ale blues jako zjawisko kulturowe. Jak wychodzi Amerykanin, obojętnie która gwiazda, których Irek zaprasza, to ludzie czują ciarki na plecach i nie idzie wzroku oderwać. Ja tego nie umiem wytłumaczyć w formie takiej muzycznej, od czego to zależy. Człowiek jeszcze nie zaczyna grać, a wszystkim już się podoba. Wszyscy po prostu magnetyzm, są oczarowani, patrzą na niego. To widać, że oni to robią z serca. Oni nie oszukują, oni są tak prawdziwi na tej scenie, że człowiek sobie zdaje sprawę, ja tu muszę przyprowadzić baba za rok, przyjechać, ja tu muszę rodzina przyprowadzić, oni to muszą obejrzeć. Nie ma takiego drugiego festiwalu na świecie i nie ma chyba takiego miejsca, gdzie ten blues mógłby się tak dobrze zakorzenić, jakim jest Śląsk. Blues to jest to, co jest chyba na Śląsku w tej chwili najważniejsze kulturowo i musimy to podkreślać. Dla mnie bardzo dużym plusem, bardzo pozytywną stroną Rawy Blues jest jej funkcja edukacyjna. To znaczy, że zaprasza tutaj nie tylko gwiazdy, a w pewnym sensie prawie wcale nie zaprasza gwiazd, to są wyjątki, a raczej zaprasza artystów, do których twórca festiwalu Irek Dudek przekonuje się, których poznaje i których uznaje za tak dobrych i ciekawych. Ludzie, którzy potem przychodzą na Rawę, często słyszą ich po raz pierwszy. Irek Dudek takie gwiazdy zaprasza ze Stanów, że to przyciąga młodzież, to przyciąga całe rodziny. Ta muzyka jest bardzo fajna. Teksty są bardzo podobne do tych tekstów śląskich. Mi się wydaje, to jest siła. Co powiedział De La Parra, bębniarz Kenneth Hit, a ta grupa po prostu jeździła cały świat. To jest grupa z lat 60. jeszcze istnieje. I powiedział, wiecie co, tu jest festiwal totalnie inny od wszystkich. Tu rządzi muzyk, a nie biznesmen.